función primitiva, se dice que f mayúscula de x es una primitiva o una antiderivada de f minúscula de x si satisface que la derivada de f mayúscula de x sea igual a f minúscula de x. Veamos un ejemplo. Vamos a verificar que la función f mayúscula de x igual a x elevado a la n más 1 entre n más 1 más una k con n más 1 diferente de 0 y k constante es una primitiva para la función f de x igual a x a la n. Entonces, pues acá lo que haríamos es derivar. Si derivamos f mayúscula de x, recordemos que lo que nosotros hacemos es que esta potencia la pasamos a multiplicar acá y le restamos un 1 a la potencia. Y la derivada de una constante cualquiera es siempre 0. Entonces tendríamos n más 1 por x elevado a la n más 1 menos 1 entre n más 1. De aquí, este factor lo podemos simplificar con este y este 1 se me cancela con este y lo que nos queda como resultado es simplemente x elevado a la n, que es f minúscula de x como lo tenemos acá en el enunciado. Entonces ya hemos verificado que esta expresión es la primitiva de esta expresión de acá. Primer teorema fundamental del cálculo: sea f una función, f minúscula, una función de a a b en r, integrable, y definamos f mayúscula de x como la integral de a x de f de t dt para cada x entre a y b. Entonces f' de x es igual a f de a. Como una observación, a la operación de integrar también se le conoce como antiderivada, ¿verdad? Siguiendo la definición anterior. Veamos el siguiente ejemplo. Calcule la derivada de la función f mayúscula de x igual a la integral de 1 a seno al cuadrado de x más 1 de logaritmo natural de t dt. Entonces, para resolver este problema, en una primera instancia, pensemos en una función de la siguiente forma. Vamos a escribirla por acá. Pensamos en la función g de x como simplemente la integral de 1 a x de logaritmo natural de t dt. Y pensemos en una función g minúscula de x como seno al cuadrado de x más 1. Entonces, note que f mayúscula de x nosotros lo podemos ver como la composición de la función g mayúscula de x con g minúscula de x, que sería igual, ¿verdad?, a la integral de 1 a seno al cuadrado de x más 1 de logaritmo natural de t dt. De acá, pues entonces vamos a tener que derivar f mayúscula de x es lo mismo que derivar por regla de la cadena esta composición que tenemos acá. Entonces, recordemos, perdón, que por regla de la cadena, pues la derivada
de f de x vendría a ser la derivada de la función g evaluada en g de x minúscula sin derivar, multiplicada por la derivada de la función g minúscula. ¿Verdad? Aquí me faltó poner la derivada. Un segundito. Entonces, de aquí tendríamos que f' de x es igual a la derivada de la g mayúscula, que es esta expresión que tengo en la integral, por el primer teorema fundamental del cálculo. Sabemos que es la función que tengo aquí en el integrando. Justamente es esta función evaluada en x. Entonces, la derivada de g mayúscula pues va a ser logaritmo natural de x, pero compuesta con la función g minúscula de x, que es esta expresión. Entonces, de ahí tendríamos que la derivada de este término es logaritmo natural de seno al cuadrado de x más 1 por, y ahora multiplicamos por la derivada de la función g minúscula de x, que sería, derivamos primero la potencia, 2 seno de x, y ahora multiplicamos por la derivada de seno de x, que es coseno de x, y la derivada del 1, de este 1, pues es 0. Entonces, ya con esto tendríamos el cálculo de la derivada de nuestra función f mayúscula de x.